Warnama kapat. Napi malih rahina punika, ritatkala purnama kapat, Ida Déwa Ratu. Sayuwakti, dahating becik pisan, sayuwakti. Hyang Pasu. Duaning puji pangastun Idané Dang Hyang Resi, dahating mautama, irika raris kawéntenan suécan Ida Sang Hyang Pasupati rauh nedunin ritatkala punika. Resi Markandya. Irika raris kawéntenan Ida Resi Markandya ngaturang sembah pangubakti mantuk ring Ida Sang Hyang Pasupati. Swastiastu.